Torang dapa kiriman dari Erika Lengkong, Ibu Negara ME. Vidi dang. Warna hitam. Mar tong nintau apa depe isi ini, no. Apa, kang, Dax? Kalau menurut kita, depe isi dalam ini gelas. Karena apa? Coba ni lia. Sini so jelas gambar gelas. Jadi menurut kita gelas lah ini. Bagaimana? Ya, kalau menurut kita le, kalau menurut apa, ilmuwan bahasa, di sini so ada clue yang dorang kase gelas. Nah, ini dalam arti kata Yunani yang Gelas. So gelas. Fragile, fragile. Gelas. Fragile. Adapun bahasa dari Prancis ini handle with care, yang artinya anti pecah menurut kita. Setuju. Torang mo buka ini. Mar ta penasaran, wah, apa depe isi ini, dang? Ini depe gambar, koe. Gambar gelas, dang. Mar baretak begitu, dang. Depe maksud apa ini? Kalau menurut kita, memang ini gelas, so ada clue gelas, dang. Kalau menurut kita pe analisa pribadi, ini apa ya? Retak, mudah retak. Karena yang mudah retak itu bukan cuma gelas. Hubungan juga itu mudah retak. Betul. Betul, no, seperti yang dibilang tadi. Dalam satu hubungan itu memang wajar ada keretakan, tapi masih bisa menyatukan kembali. Itu begini masih boleh sambung, nah. Boleh, no? Mar daripada tong pe rasa penasaran ini semakin retak, bagaimana kalau torang buka ini sekarang? Jadi sekarang tong so mo buka ini. Buka jo. Yo, daripada penasaran, toh? Mar mo buka yang apa ini? Oke. Pelan-pelan, barang pica ini. Helikopter. Au. Pesawat. Mana, eh, babaling-baling. Helikopter ini. Oh, Oppo. Kamera, eh. Oppo merek Phantom. So lebih jelas depe clue ini. Apa ya? Au. Oh, telur. Apa telur, kan? Telur itu apa ini? Telur ini. Telur. Betul, no, tadi makanya kata bilang ni, iyo, ya pica gampang pica. Gampang pica, telur ya. Ada torang sampe di. Au. Oh, damai. Drone. Drone. Ini tuh drone. Drone ya. Drone. Drone. Drone no ini. Kenapa depe remote? Pelan-pelan. Eh. Depe remote. Sama deng Tetris, kang. Ini baling-baling bambu. Eh. Ih, gagah skali. Tuhan. Ini tuh, ini tong pernah lia dang di Manado dang. Ini ya tu ja terbang. Turun apa depe sayap, eh? Sama deng di Doraemon, kang. Mana ko depe Premier, eh? Ya, ko depe Premier ini, eh. Premier. Eh, sama deng ini, depe spekentak. Eh, ringan skali ja goyang, eh. Ini ko depe nama Blossom. Udah, ini depe penggerak ini, di sini hampir sama depe mesin karburator. Ini depe nama akuator. Ini, nah. Oh. Nah, di sebelah merah ini, itu, nah. Itu dah. Dia tu ja se gerak ini, nah, akuator. Dia se bawa putar-putar. Iya. Depe N ini, no, berarti. Iya. Depe mesin sama deng di Dremel, no, ini. Iya. Putar, dang. Putar. Pasang sini kok ini? Iya, no. Iyo. Itu depe armor, armor. Kan dia baputar, toh. Eh, kong? Sapa depe joki ini, dang? Jadi guys, sekarang ngoni so tau sapa yang mo se terbang ini drone. Eh, sorry. Jadi bagini, sekarang Torang sementara upgrade depe firmware. Firmware. Depe tulisan sih firmware. Dia baca firmware. Nah, itu berguna supaya drone ini boleh torang kase manyala. Soalnya kalo nda manyala, dia nimbole mo terbang. Oke. Jadi guys, ini hari torang mo coba se terbang torang pe drone. Karena torang pilot magang, jadi torang mo undang torang pe instructor paling kece di Tomohon. Oke, Brian, come here, Brian. Brian, come on. Bukan ngana, bukan ngana, bukan ngana. Told you, you are a cameraman. Ya, jadi perkenalkan torang pe teman ini, masih satu kawanua, masih ada darah Wuwuk, jadi torang samua orang Wuwuk. Wuwuk, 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 Wuwuk. Orang to Wuwuk. Bangga jadi to Wuwuk. Karena Wuwuk memang Wuwuk. Wuwuk itu mengharumkan, Wuwuk. Ya. Wuwuk itu pernah. Wuwuk itu berarti harum. Wuwuk, amurang, Wuwuk, amurang, Wuwuk. Wuwuk, Wuwuk. Ya. Nah, jadi torang lepas juga di tanah. Sayang sih, masih baru gua ya. Eh, sedangkan sana. Ya, sedangkan Phantom 4 ya, Phantom 4 di tanah. Bang kaget tuh kacau kami. Sedangkan Phantom 4 di tanah, no torang tre, cuma Phantom 3. Mar 4K sih. Mador sky. Baru itu, so putih. Uhuy. Kong? Oh, dia bilang. Warming up. Jadi sekarang lagi, sekarang lagi. Woi, mana ini? Mana tuh fokus pa torang atau? Oh. Jadi sekarang torang lagi warming ups. Mana, San? Olahraga. Deng alat. Ah. Nah, ini dia. Wow. What the? Akhirnya. Patah, patah. Ulang. Ulang, satu, dua. Hai guys. Tes rekam. Eh, sorong sebelah. Langsung bawa. Sak. Asik. Aca gampang laki-laki dah.